estimados espectadores de la tragedia humana. La risa, esa melodía que solía resonar en la oscuridad, se ha convertido en un eco distante, una sombra que se escapa entre los dedos. ¿Qué queda cuando el bullicio se apaga y la soledad se sienta en la mesa? Miren a su alrededor, miren las caras que antes eran cómplices y ahora son espectros, pálidos reflejos de lo que solían ser. Se han despojado de lo que les hacía humanos, de aquel que, en su locura, traía un caos necesario. Porque a veces, el caos es el único equilibrio que podemos encontrar en este mundo de máscaras y mentiras. Poder. Esa palabra que brilla como un oro falso, atractiva pero pesada. Creyeron que podían manejarlo, que podían jugar con él como si fuera un juguete en manos de un niño. Pero el poder no es un juego, es un monstruo que devora a quienes lo desafían. Ahora, se encuentran atrapados en su propia trampa, con el miedo como compañero constante. ¿Era este el destino que deseaban? ¿Ser los reyes de un reino desolado, donde el silencio se siente más fuerte que cualquier grito? El vacío que han creado a su alrededor es un recordatorio brutal de que, en su búsqueda de dominación, han desterrado la única voz que podía traer un poco de sentido a su locura. El Joker era más que un simple payaso, era un espejo distorsionado que reflejaba sus propios miedos. Su risa, aunque perturbadora, era un recordatorio de que incluso en la oscuridad hay luz, incluso en el caos hay un orden oculto. Ahora, enfrentan el silencio, un silencio que grita más fuerte que cualquier carcajada, un silencio que revela la fragilidad de sus corazones. La risa del Joker era un bálsamo en un mundo herido, su ausencia ahora es un dolor punzante que no pueden ignorar. La ironía está en su soledad, porque no solo han perdido al Joker, han perdido a sí mismos. Se han convertido en prisioneros de su propia arrogancia, intentando llenar el vacío con poder, sin darse cuenta de que el verdadero poder reside en la conexión humana. Cada paso que dieron para aislarlo fue un paso hacia su propia condena. La soledad es un castigo, un eco de las decisiones que tomaron con desprecio y desdén. Se miran al espejo y ven la verdad reflejada, son sombras de lo que solían ser, carentes de risa, carentes de vida. El caos que una vez temieron ahora se ha convertido en su única compañía. En la oscuridad, el Joker encuentra su fuerza, su voz. Mientras ellos se hunden en la desesperación, él danza en el abismo, riendo de su sufrimiento. Porque en el fondo, él siempre supo que su locura era también su libertad. La soledad, para él, no era una condena, sino un refugio donde podía despojarse de las cadenas de la conformidad. El tiempo, ese juez implacable, se mueve sin prisa. Con cada segundo que pasa, la verdad se despoja de sus velos. Ellos, que se creían invulnerables, ahora sienten el peso de sus decisiones. La justicia, aunque tardía, se acerca como una sombra que nunca se desvanece. En este juego de poder y soledad, el destino les ha jugado una carta que no esperaban, la revelación de que lo que desterraron es lo que verdaderamente necesitaban. Ahora, en su soledad, se enfrentan a la realidad de sus elecciones y el eco de sus risas perdidas se convierte en un recordatorio constante de lo que podrían haber sido. ¿Qué les queda, sino el eco de sus propias risas, resonando en un vacío que ellos mismos crearon? El orgullo, esa sombra que se cierne sobre los corazones de los poderosos, se alza como un muro infranqueable. Creyeron que podían bailar con el fuego, sin comprender que el fuego consume a aquellos que no respetan su naturaleza. La arrogancia les cerró los ojos, les convirtió en ciegos que avanzan hacia el abismo, seguros de que cada paso los acercaba a la gloria. Pero la gloria es un espejismo, una ilusión que se deshace en el aire, dejando solo cenizas de lo que fue, un rastro de humo que se disipa en la nada. La ilusión del control los envolvió como una niebla densa, una trampa en la que se enredaron con cada decisión equivocada. Creyeron que podían manejar el caos, tomarlo como a un animal salvaje, pero el caos no se somete. Es un torrente indomable que arrastra todo a su paso. Ahora, miran a su alrededor y se dan cuenta de que han creado un laberinto del que no pueden escapar, un lugar donde el miedo se siente como un viejo amigo, abrazándolos en cada rincón oscuro de su existencia. Las consecuencias del poder mal gestionado son como sombras al acecho, esperando el momento propicio para cobrar su precio. Sentados en sus tronos de soledad, sienten el frío de la traición atravesar sus venas.
La desconfianza, esa serpiente venenosa, se ha enroscado en su corazón, convirtiendo cada mirada en un interrogante, cada palabra en un potencial ataque. El poder, que alguna vez les dio alas, ahora les pesa como plomo, convirtiendo su vuelo en una caída libre hacia el abismo. Las risas que una vez resonaron en sus reuniones se han apagado, reemplazadas por un silencio que grita. Cada segundo que pasa, el eco de sus decisiones reverbera en sus mentes. La vulnerabilidad se asoma, como un fantasma que se manifiesta en la penumbra. Se encuentran desnudos en su soledad, despojados de las máscaras que una vez usaron para ocultar su fragilidad. La lucha por el poder se ha convertido en una batalla interna, donde cada uno se enfrenta a sus propios demonios, sus propios miedos. El tiempo, ese juez implacable, avanza sin compasión. Con cada latido, se acerca el momento de la verdad. Ellos, que pensaron que podían jugar a ser dioses, ahora son meros mortales, atrapados en un ciclo de desilusión y arrepentimiento. La justicia, aunque silenciosa, no olvida. Se acumula en las sombras, esperando el instante en que revelará su rostro. La transformación que prometía el poder se ha convertido en una máscara de tristeza. La soledad, que intentaron evitar, se ha convertido en su compañera más fiel. Mientras ellos se hunden en su desesperación, el Joker, en su locura, encuentra un propósito. Él comprende que en la oscuridad hay oportunidades, que el caos puede ser un aliado en lugar de un enemigo. La risa, que ellos desterraron, se convierte en su fuerza, un canto de libertad en un mundo que se aferra al miedo. Así, el tiempo se convierte en el escenario donde las máscaras caen, revelando la verdad oculta tras el telón de poder. Ellos, que pensaron que el control era la clave de su grandeza, ahora descubren que han sido prisioneros de su propia arrogancia. La soledad es el precio de su ambición, un recordatorio constante de que el verdadero poder no se encuentra en el dominio, sino en la conexión con los demás. Mientras el eco de sus risas perdidas resuena en sus corazones, la pregunta persiste: ¿están listos para enfrentar la verdad que el tiempo les tiene reservada? La respuesta se encuentra en la profundidad de su soledad, un abismo que los invita a reflexionar sobre sus decisiones, a buscar la redención en medio del caos que ellos mismos han creado. La traición, ese veneno que se desliza furtivo entre los lazos que creímos indestructibles, se ha convertido en el eco de una risa olvidada. ¿Por qué lo hicieron? La respuesta se enreda en la neblina de la avaricia y el miedo, en el deseo insaciable de alcanzar un poder que nunca les perteneció. Como ratas en un laberinto, se dejaron llevar por la promesa de un éxito efímero, sin darse cuenta de que el precio a pagar era su propia humanidad. La desconfianza, esa sombra amarga que ahora los acompaña, se ha convertido en su nueva aliada. Cada susurro, cada mirada furtiva, se transforma en un campo de batalla donde la lealtad ha sido sacrificada en el altar de la ambición. La soledad se siente como un manto pesado, un recordatorio constante de que han perdido más que a un compañero, han perdido la esencia misma de la conexión. La frialdad de su entorno se convierte en un espejo que refleja sus decisiones, un vacío que se expande a medida que el eco de sus traiciones resuena en sus almas. La historia está repleta de ciclos de deslealtad, de traiciones que nunca se olvidan. ¿Acaso no recuerdan la traición de aquellos que llegaron a ser sus aliados, ahora convertidos en sombras que acechan en la penumbra? Cada acto de deslealtad lleva consigo la semilla de su propia destrucción, y ahora, ellos son los que viven con el miedo como compañero constante. La traición es un ciclo que no se detiene, un río que fluye, arrastrando consigo la confianza y dejando solo un desierto de soledad. Y así, en medio de este caos que ellos mismos han orquestado, emerge el regreso del Joker. El que fue desterrado, el que conoció el frío abrazo de la soledad, ahora se convierte en el juez de quienes lo traicionaron. Su risa, que alguna vez fue considerada una simple locura, se transforma en un canto de justicia. La ironía se siente en el aire, como un perfume denso y embriagador. Aquellos que creyeron tener el control ahora son marionetas en un juego que no comprenden. El Joker ha vuelto, y con él, la revelación de que la traición no queda sin respuesta. El tiempo es un aliado silencioso que observa y espera. Cada segundo que pasa es un recordatorio de que la justicia no se apura, se manifiesta en su momento, implacable y certera.
Ellos, atrapados en sus propias redes, son testigos de cómo sus elecciones los han llevado a este abismo de soledad. La traición, como una sombra, les sigue, recordándoles que cada acción tiene su consecuencia, que cada paso hacia el poder puede llevar a su propia ruina. La risa del Joker resuena en sus mentes, como un eco lejano que no pueden ignorar. En su locura, él encuentra el equilibrio que ellos han perdido. Mientras ellos se ahogan en su desconfianza, el Joker danza en el caos, revelando que en la oscuridad hay una extraña belleza, una fuerza que nace del dolor y la traición. La justicia se encuentra en la risa, en el caos que ellos han intentado suprimir, y ahora, el tiempo se convierte en el escenario donde el verdadero orden se restablecerá. La traición es una espada de doble filo, y quienes la empuñan deben recordar que cada corte tiene su precio. La risa del Joker es un recordatorio de que incluso en la soledad más profunda se puede encontrar el poder oculto. Él ha sido el traicionado, pero también el que ha renacido de sus cenizas. Y mientras ellos sufren las repercusiones de su propia ambición, el eco de su voz resonará en sus mentes, sembrando la semilla de la duda, la desesperación y quizás, solo quizás, una chispa de redención. La soledad, esa compañera cruel y silenciosa, se sienta a la mesa de aquellos que una vez creyeron que podían bailar con el fuego sin quemarse. Ahora, en el eco de sus decisiones, descubren un vacío que no pueden llenar. La risa que los rodeaba se ha desvanecido como humo en el aire, dejando solo la fría realidad de un mundo donde cada uno es un prisionero de su propia ambición. Se miran en el espejo de su soledad y ven reflejados los rostros de quienes traicionaron, como sombras que se niegan a desaparecer. El castigo de la soledad se siente como un puñal en el estómago, un recordatorio constante de lo que han perdido. Cada rincón de sus vidas, antes vibrante y lleno de promesas, se ha convertido en un desierto árido, donde las risas se han transformado en ecos de lamentos. La ausencia del Joker, que era el caos que equilibraba su existencia, ahora se siente como una herida abierta, una falta que grita en el silencio. Se aferran a sus recuerdos, pero estos solo sirven para acentuar su sufrimiento. Lo que una vez fue un refugio se ha convertido en un campo de batalla interno. El vacío que dejaron no es solo la pérdida de un compañero, sino la pérdida de la conexión más profunda. La falta de aliados se convierte en un yugo pesado, una carga que arrastran en su soledad. Las relaciones se han vuelto escasas, como agua en un desierto implacable. Buscan consuelo en sus pensamientos, pero cada reflexión los sumerge más en la oscuridad. ¿Qué queda de la confianza cuando el miedo se convierte en su nuevo idioma? Cada silencio compartido es un recordatorio de que han elegido el camino de la traición y ahora deben vivir con las sombras de su propia creación. En esta soledad, emergen verdades ocultas que antes estaban enterradas bajo capas de arrogancia y desdén. Las máscaras que llevaban se desmoronan, y lo que queda es un rostro marcado por la culpa y la desesperación. Se ven obligados a enfrentar sus propias debilidades, las que pretendieron ocultar tras un velo de poder. La soledad tiene una forma peculiar de revelar lo que realmente somos, y en su abrazo helado, se ven forzados a confrontar la realidad de sus decisiones. Las risas que solían llenar el aire se han transformado en un eco que retumba en sus corazones. Cada chiste que compartieron con el Joker ahora suena como una burla cruel a su propia miseria. Recordar esos momentos se convierte en un acto de tortura, un recordatorio de que el caos que él traía era también la chispa de su alegría. Sin él, su mundo es un lienzo vacío, una obra maestra arruinada por su propia mano. El tiempo, ese maestro implacable, no se detiene por nadie. Les observa desde la distancia, susurrando que la justicia se manifestará a su debido tiempo. Cada día que pasa es una cuenta regresiva hacia la inevitable revelación de sus errores. La soledad se convierte en su verdugo, y mientras el miedo consume sus almas, el eco de sus risas perdidas se convierte en un lamento que no pueden silenciar. En la penumbra de su aislamiento surgen vislumbres de fuerza. Aunque la soledad pesa, también puede ser un campo fértil para el autodescubrimiento. En el silencio, encuentran la oportunidad de reconstruirse, de enfrentar la oscuridad que una vez temieron. Si el Joker ha encontrado poder en su soledad, ¿por qué no ellos? La pregunta se cierne en el aire, como una sombra que les invita a reflexionar sobre la naturaleza de su propia existencia. El caos, que alguna vez fue su enemigo,
ahora se presenta como una posibilidad. En la soledad, pueden encontrar la verdad que han estado buscando, la fuerza que surge de la desesperación. Este viaje hacia lo desconocido es aterrador, pero también liberador. En el corazón del vacío, hay una chispa de esperanza, un recordatorio de que incluso en la oscuridad más profunda, siempre hay una salida. El eco de su voz, resonando en la penumbra, les insta a abrazar su soledad, a encontrar en ella el poder que creían haber perdido. La justicia es un río que fluye lentamente, arrastrando consigo la suciedad de las decisiones mal tomadas. En su curso inexorable, revela verdades que los ojos ciegos de la arrogancia se negaron a ver. Cada gota de tiempo es un recordatorio de que nada permanece oculto para siempre. Ellos, que se creyeron dioses en su trono de cristal, ahora sufren las consecuencias de haber ignorado las leyes que rigen el universo, la ley del caos, de la traición y, sobre todo, la ley de la justicia. Las sombras se alargan mientras el reloj avanza, y cada segundo se siente como un eco de su propia ruina. Pensaron que podían jugar con el destino, que podían manipular a quienes los rodeaban como marionetas en su espectáculo. Pero el tiempo, ese juez implacable, tiene su propio reloj y su propia agenda. La justicia no se apresura, es paciente, astuta y espera el momento adecuado para revelarse en toda su crudeza. Las historias del pasado están repletas de ejemplos donde la justicia hizo su entrada triunfal a la fuerza. Los grandes imperios cayeron, no porque fueran derrotados por ejércitos enemigos, sino porque su propia corrupción los devoró desde adentro. En la distancia, se pueden ver las ruinas de aquellos que pensaron que el poder era eterno, que sus decisiones no tendrían repercusiones. Una vez gloriosos, ahora son solo cenizas en el viento, recordatorios de que la justicia siempre encuentra su camino. La inevitable llegada de las consecuencias es como un susurro en la oscuridad, un sonido que se intensifica con cada paso que dan en su soledad. Se mueven en un laberinto de sus propias creaciones, atrapados en una red de desconfianza y miedo. El temor que antes infligieron a otros ahora se vuelve su compañero, un espectro que les observa desde las sombras. Ellos, que sembraron el caos, ahora deben cosechar la tempestad que desataron. El Joker, el que alguna vez fue su cómplice y su chivo expiatorio, ha emergido como un símbolo de esta justicia. Su risa, que resonaba como un eco perturbador en sus mentes, se ha convertido en el sonido de su condena. El caos que él representaba, antes visto como una amenaza, ahora se presenta como la única verdad que queda. Cada rayo de risa que solía iluminar sus días se ha transformado en un faro que guía al Joker de vuelta a su reino. Y en su regreso, se convierte en el juez que dictará sentencias sobre aquellos que lo traicionaron. El tiempo, como un gran escultor, va moldeando las rocas de sus decisiones. Los días se convierten en semanas, las semanas en meses, y cada instante es un recordatorio de que las decisiones tienen peso. El miedo se convierte en una sombra que no se aparta, una compañía constante que les recuerda que el poder no es más que una ilusión. La justicia, con su andar lento pero seguro, se mueve a su lado, esperando el momento justo para desatar su furia. Mientras tanto, en el corazón de la soledad, el Joker se ríe. Su risa se ha convertido en un eco que resuena en la mente de quienes lo desterraron. La tristeza y el desamparo que ahora sienten son meros preludios de la revelación que se avecina. La justicia es su aliada, el tiempo su testigo y el caos su única esperanza de redención. La soledad que ellos forjaron se ha transformado en el escenario perfecto para que el verdadero juicio tenga lugar. Así, la historia se repite, una y otra vez, como un ciclo que nunca termina. Ellos creyeron que podían escapar de las cadenas de su propia creación, pero la verdad es que la justicia siempre encuentra la manera de volver a la superficie. Los ecos de sus risas perdidas se convierten en el telón de fondo de su condena y en el silencio que ahora los rodea, el Joker se alza como el símbolo de lo que han perdido y de lo que, inevitablemente, deben enfrentar. La soledad, esa compañera oscura que se aferra con tenacidad a quienes han jugado con el fuego del poder. No es un lugar de descanso, sino un abismo que engulle a quienes antes se creyeron invencibles. En su abrazo helado, las risas se desvanecen y el eco de sus propios gritos resuena con fuerza, recordándoles que la soledad es el más cruel de los castigos. Cada instante que pasan en este vacío les susurra que el caos, que una vez temieron,
ahora es su única verdad. Mientras ellos se encuentran atrapados en el laberinto de su propio diseño, el Joker se alimenta de esa soledad. Para él, el aislamiento no es un obstáculo, sino una fuente de poder. En la penumbra, donde otros ven desesperación, él encuentra claridad, la oscuridad se convierte en su aliada, y la ausencia de compañía en un refugio para el alma. Este es el reino donde las sombras danzan a su alrededor, donde cada risa perdida se transforma en un grito de rebelión. El silencio que ellos enfrentan es un grillete que aprieta cada vez más. Las risas que antes llenaban sus días se han convertido en ecos vacíos, recordatorios de lo que han desterrado. Cada vez que se miran al espejo, ven reflejadas las caras de quienes traicionaron, de quienes creyeron que podían deshacerse de su caos. Pero el Joker no se deja engañar. Él sabe que en la soledad se revela la verdadera esencia de uno mismo, y él ha encontrado su fuerza en el abandono. La libertad que trae el aislamiento es un concepto extraño para aquellos que han vivido atrapados en la red del poder. Para el Joker, cada día sin la compañía de sus traidores es un día de liberación. Se mueve en un mundo donde las reglas han desaparecido, donde el caos es su única constante. En este vasto desierto de desconfianza, él se erige como un oasis, una figura que desafía la lógica y la razón. La soledad le ha enseñado que el verdadero poder no reside en la dominación, sino en la capacidad de reírse del propio destino. Profundizando en las sombras, el Joker descubre verdades ocultas que antes estaban sepultadas bajo el peso de la traición. Cada revelación es un cuchillo que corta, pero también una liberación. Los lazos que antes parecían indestructibles se desvanecen y en su lugar florece una nueva forma de conexión, una relación con el caos, una danza con la locura. En ese espacio oscuro, él encuentra su esencia más pura, un ser libre que no se somete a las convenciones. El eco de sus risas perdidas se convierte en un canto de guerra, una llamada a la rebelión contra aquellos que se creyeron superiores. La soledad, lejos de ser una condena, se transforma en una fuerza que lo impulsa hacia adelante. Cada paso que da en este camino desolado es un testimonio de su resurgimiento, un recordatorio de que el verdadero poder reside en la libertad de ser uno mismo, sin ataduras, sin miedos. Así, mientras ellos languidecen en su aislamiento, el Joker se alza como un faro de esperanza en la oscuridad. La soledad que ellos temen es el crisol donde él se forja. En su mundo de sombras, ha encontrado el equilibrio que otros han perdido, y su risa, una vez temida, ahora resuena como un himno de libertad. La justicia que él encarna no es otra cosa que la verdad que emerge del caos, una verdad que desafía a quienes lo traicionaron. En la soledad, el Joker ha encontrado su voz, y esa voz no se silenciará. ¿Acaso no es irónico, mis queridos ausentes, que lo que desterraron con tanto fervor sea precisamente lo que más necesitaban? La vida les ofreció un espejo, y en su reflejo pudieron ver la figura del caos que tanto temían. El Joker, aquel que habían rechazado, ahora se convierte en la encarnación de lo que realmente importa, la libertad de ser auténtico, sin máscaras ni pretensiones. En su ausencia, descubren que la soledad no es solo un estado del ser, sino un grito sordo que reverbera en sus corazones, un recordatorio constante de su propia fragilidad. El camino hacia la reconciliación parece un sendero cubierto de espinas. ¿Puede un alma rota volver a encontrar el camino hacia la luz? Tal vez el tiempo sea un aliado en esta travesía, pero no sin antes requerir un sacrificio, una aceptación de las verdades que han ignorado. La posibilidad de volver atrás se cierne como un espejismo, un anhelo que se disuelve en el aire denso de la traición. Sin embargo, en las sombras, asoma la esperanza, esa chispa que puede encender un nuevo fuego, una llama que ilumina el oscuro abismo en el que se encuentran. La transformación es un proceso doloroso. Al mirar hacia atrás, vislumbran las consecuencias de sus decisiones y cada una de ellas pesa como una losa sobre sus corazones. La soledad, que creyeron que les liberaría, ahora se convierte en un muro que los separa de lo que alguna vez fue una relación vibrante. Pero en medio de este desierto emocional, el Joker danza, libre de las cadenas que ellos se obligaron a cargar. Su risa se convierte en un eco de lo que podrían haber sido, un canto de sirena que los llama a regresar a la esencia de su humanidad. El tiempo, ese juez implacable, se ríe de sus luchas.
Los días se convierten en semanas, las semanas en meses, y cada segundo que pasa es una lección de humildad. La justicia, aunque tarda, tiene una forma curiosa de revelarse. Las verdades ocultas emergen como flores en el asfalto, desafiando el horror del olvido. Cada revelación es una piedra lanzada a la superficie de su conciencia, haciendo ondas que nunca podrán ignorar. Las máscaras que llevaban se desgastan y en su lugar surgen rostros despojados de la arrogancia que una vez les dio poder. El retorno del Joker no será un acto de venganza, sino un recordatorio de lo que han perdido. Él es el símbolo de la justicia que se cierne sobre sus cabezas, un recordatorio de que lo que desterraron no fue solo su caos, sino también su humanidad. La risa que una vez les causó terror ahora les provoca un profundo desasosiego. ¿Qué les queda sin él? Un vacío que amenaza con devorarlos, un eco que resuena en las sombras de su existencia. Es en esta revelación final donde hallan la posibilidad de redención. La comprensión de que lo que desterraron era, en realidad, la esencia misma de su ser. La necesidad de abrazar el caos que tanto temían se convierte en un camino hacia la reconciliación. Quizás aún haya tiempo para reparar lo que está roto, para reconstruir los lazos que una vez parecieron indestructibles. Sin embargo, esa transformación requerirá coraje, un coraje que solo puede nacer de la aceptación de su soledad. El eco de su voz, ahora resonando en sus mentes, les grita que el verdadero poder reside en la vulnerabilidad, en la capacidad de enfrentar lo que realmente son. La risa del Joker se convierte en un faro en la oscuridad, una guía que desafía a aquellos que se atreven a enfrentarse a su propia soledad. Porque al final, lo que desterraron es lo que más necesitan, la conexión con el caos, con su propia humanidad y la libertad de abrazar el desorden que trae la vida. ¿Te atreves a enfrentar la verdad oculta en tu propia oscuridad? Comparte este mensaje si crees que la vulnerabilidad puede ser tu mayor fortaleza. Deja tu comentario sobre cómo has encontrado poder en tus momentos más sombríos y suscríbete para más reflexiones que desafían la norma. Recuerda, en el caos reside la verdadera esencia de nuestra humanidad. ¿Estás listo para abrazar el desorden y descubrir la justicia que el tiempo revela?